biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı, bundan önceki Merkez Bankası Başkanı kötü bir şeydir kardeşim. Buna iyi diyen kimse yok. Faiz kötü bir şey. Nedir? Arkadaşlar bugünün konusu yeni elmas. Benim için aslında değil. Yani elmas olmasa da hayatımıza devam edebiliriz. Pırlanta olmasa da hayatımıza devam edebiliriz. Ama su olmazsa hayatımıza devam edemeyiz. Emtia fiyatları geçiyor. Tamam, bunlar önemsiz değil. Durum iyi demek su olarak o ülkede. 100'ün altındaysa bir su stresi var. Kıyamet geliyordu. Tamam, elbette krizler olacak, sıkıntılı dönemler olacak, hatta küresel Öğrenmeniz lazım. Yani burada biliyorsunuz, şu fiyata bakmayın bu arada, bu arada bir oluyor. Normalde 29.99. Veya bir kupon uygulama seçeneği var. Bana ulaşın. Ayda piyasaları okumayı öğreneceğiz biz önce. Ne oluyor, ne bitiyor?